Knox, dyma'i cyfle hi. Mae Wrexham wedi ennill y tlws yn ei rownd derfynol gynta erioed. Yn y gystadleuaeth yma, nhw sy'n mynd â hi. Dyna pam da chi'n gweld golygfeydd fel hyn. Mae'r clwb yma yn cymryd camau anferthol. Di'r merched yn ddim eithriad, ond mae hwn yn gam pwysig arwyddocaol ac yn heiddi'r fuddugoliaeth Iona. Yndyn, bendant, wedi chwarae dda. Tro oedd hi'n gêm agos, wedi gallu mynd unrhyw ffordd, unrhyw dîm. Ond, ia, dyswn ni wedi gorau dewis erbyn y diwedd, oedd Wrexham yn heiddi, just mynd ar tlws. Ond tro newid y stori, newid y momentum ym Mheldroed, Merched Cymru, Gaerdydd wedi bod yn ennill, y tîm cryfa yn wlad am nifer o flynyddoedd. Felly, da iawn Wrexham, hollol haeddiannol a am lwcus i Gaerdydd. Am ddrama